Telepon si Narsi ah, dia kondangan apa kagak si Luna. Halo, assalamualaikum. Lah kagak, gue mau nanya. Lah iya, emang lagi ngapain? Gue sih masih kegoleran, be. Lah bocah. Bari ngayunin lu moren. Lah apa kagak sempet-sempet makan-makan aja, ilok ah. Lu dari tadi main HP baik gue liatin itu. Iya lu online. Lah iya terus lu kondangan apa kagak si Luna? Padahal lu keutangan. Lah keutangan bagian gocap ge Narsi lah kudu dibalikin lu. Ih lu kagak pergi di malu ada Narsi. Ih kagak hidup lu mah. Lah datang ini gua lagi di anu acara si Ramana tadi udah baru pulang. Si Raman sama angkatan mah beda Narsi, lalu jadi samain ke orang banyak duit mah nih ada si Raman. Tuh, lu mah taunya mah angkatan sama bubaran bae ah. Iya. Pergi abis maghrib ge. Lah bukan ngarah banyak lauknya Narsi, maksud gue mah abis maghrib mah kali orang rame gitu ntar ketemu si Rapi. Lah iya. Lah bagian gocap gitu namanya keutangan mah Narsi, lalu kagak ngebalikin lu. Bagaimana sih lu? Apalagi lu ingat itu keutangannya gocap. Lah kagak tahu nanggap dangdut apa nanggap gambus mah. Hah? Lah iya murun organ. Iya habis maghrib. Iya serah lu dah ah. Lu mau bawa kempek yang mana ge? Lu mah kebiasaan masukin bika Ambon mulu. Iya dah gue tungguin. Lah ini tadi gue baru pulang pisan, gue tadi datang gue ke acara siramannya. Si Maskin. Lah iya lakinya. Si Maskin. Iya. Lah ngobrol, bocahnya bager banget Narsi. Sama si Luna kayaknya sayang banget gitu dia. Hah? Lah iya. Ah lu jadi biasaan banget lu ah ngajakin gua ngobrol kagak-kagak bae, lu doain aja biar dilanggeng. Iya. Lah kan kita dari dulu main sama dia si Luna. Lah iya, makanya lu jangan sampai kagak kondangan Narsi, kesian atuh orang lagi lu hajatan dia datang, lu sekarang giliran dia yang ngajaran lu kagak datang. Menurut dia nyariin lu murun. Iya atuh dah. Iya, ya udah ntar kita janjian ya. Ya udah, ya assalamualaikum Narsi.